16 éven aluliak számára nem ajánlott. Afi, nem er sem sjö. Þetta er að fallega sjö. Eða ljóta. Veistu hver þú ert? Hver ég er? Ég er maður. Nánar. Faðir. Afi. Lögga. Ekkill. Ég tókst loks að safna kjarki til þess að pakka allu dótinu hennar saman. Og það í svo kassa. Það að haldið fram í Ingimundur. Hvað, akkur ertu að spyrja því? Ég hafði að taka tilfinninguna að hún er að fela eitthvað. Að það var eitthvað sem hún sagði mér ekki. Þessu öskraðan. Ætla að vera að drepa hann? Nei, auðvitað ekki. Ég held á sett og harður mig sjálf að Ingimundur. Þegar við elskum einhver af öllu hjarta, þá viljum við gera allt sem í okkar valdi stendur til að særa eftir þá valdi sér. Sjóðum þessu! Hvernig myndirðu lýsa fullkomnum degi?